Alonso No, io l'ho Ti ho fatto le sombrerone mare Dai, do Devi dalla felpa rossa Vieni là Vieni là Dai, do va Così Così, dai Così Sono costretto Ci svingiamo tutti così Dai, ci va Dai Dai Tira, Fabri Tira No, bella fatta No, bella fatta No Vai, Gioppa Vai, Gioppa No, bella fatta it siiii va bene dai e va e va buono gioco e va vannate e va e va e va e va e va bene Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.